Eitja kwita nye? Owa li mondange nena olye? Aame. Name omo nda li kwinda ka tala momaadi ange. Onghela nghee ke winzilile nge omaadi ange mbela we ki lya ko ndino alulila ngali. Ove, monduda yange owa ka tala mo shike? Okwa inde ki ninga nawa. Omo mu na omaadi mos. Mwa vaka mos ongwenda yange munya mana. Pife onye ava mu li apa tamu lafa omayoo. Ngeno osho omunhu otu li ngo nande oku ST kwinya tu ingwadjaula nde mu mbwika letu osho. Naave opo u li omweefi nai. Iimaliwa osho we i fiya ike pokatafula mutu kwa li osho. Oshima okwa indi fiya mOmbibeli. Pokatafula nge ipyana. Owa uda ngo nendini layo unene. Aye, nge omOmbibeli mboli kufe nge mo moshikumungu shi li ngaho. Ini kwata Ombibeli nande nande, i dana neendjovo daKalunga. Mara za hana ave ino pwiinina nande nawa ka. Ove oto holeke iimaliwa mOmbibeli mu wa dja futi ngahenya. Pamwe ya kufwa mo nande okaKorindo manga u li apa to tu lunzile. Ino kondjifulula inkwetu, iimaliwa yange onye mwe i vaka po. Aye, za hatu popyeni noshili manga. Oto ka holeka iimaliwa mOmbibeli wa diladila shike? U shi ngo kutya opa pita needola ngapi ino yandja oshitimulongo? Pamwe ongono ya kufa po oshitimulongo shaye, ove u li apa to tu twike omatimba. Kondjifenye ikuulai. Nanye Omwene te mu talele po shito. Okutonga ike oshili shoovene nee. Za ha mOmbibeli mu na nAatesalonika ndo mo to holeke. Ombibeli noho embo leendjovo daKalunga, kai shi oseifa yoye yomaliko. Tamu welele ngu tale mboli nyala li kupwikina komaula enyu otamu kondjifa po. Zaha, Roko oku na opoinda unga. Shaashi she ike wa tale nawa ne, Aaefeso venya navo ini va inekela venya. Itaa nyengwa okung'aya posingwenda yoye ga. Ndee to tale ka li nande okuJudas Iskariot. Okaana ka kangeshefa po Jesus Kristus omukulili, ke mu yandja po tepu. Omunhu oo ngaho ota nyengwa okung'aya po 50 yoyo. Inamu kondjifa vali mukwetu. Ame okwa li ike nda hala okuuda wa kufa po oshako yange. Iti ku futifa noho pamwe osho wa tila. Inatu mona iimaliwa yoye Sebuta. Maana oho wa leke kutu lunzila mo membo mwa vakwa iimaliwa yomunaanu. Pula nande oMoses, ile oAron walye, nokota Abelaam ovo, ooJohannes avo, unona avo ponghono va fika po ngaho te ku sei kotulu. Kaana vomunhu neefo ove. Satana ye mwene naye omwe li mwinya, ita nyengwa okulonga po longa avo ka. Shili okudalwa ike nomapokopoko kumwe okune.